Эггара чӀоагӀа вайна тахан дезар фуд тхо хьай дийшача наха. Эггара чӀоагӀа дийшача сага, ший дийша моттиг, дийшача сага моттиг лелае еза. Тхьовра вай дӀабаьнна болаш бола боккхий нах, дийша саг воагӀа аьнна аьлча, чӀоагӀа лерхӀам бар вай, бецарий? Тахан мел из лерхӀам чӀоагӀа гӀелбеннаб, чӀоагӀа хийрабаьннаб. Из хийрабалар, тахан дийша нах бий, цар шоаш хьадаь дуккха, дуккха даькъе хӀама да из хийрабалар. ХӀана аьлча, цхьабараш ший дийшача сага моттиг лорае хац цунна. Из лелае хац цунна. Ший царна тахан со ИбрахӀим вий, тахан аз ца доагӀар наха юкъе да этта аз бегаш беш. Наха юкъе да этта ганаргаш дуаш, анекдоташ дувцаш со латташ хилча, тахан Албаков ИбрахӀимаца бовлац уж хьакхашта. Тахан Ӏалам саг ва со яхаш цӀи тӀа йиса, Ӏалам сагаца бовл уж нах хьакхашта. Тахан аз сайца хьакхашта баьхарий, кхоана дӀачунца соца леладе дезаш тайпара уровне гӀулакх леладе деза мотт цун, воччат леладе деза мотт цун. Цудухьа аз бер тийша болх ба дийшача наха. Укх дин Ӏилман тийша болх хул аз беш бар. Цудухьа эггара хьалха цу наха моттиг, дина моттиг лорае еза цар, дийшача наьха моттиг лорае еза цар. Тхьовра цига чу къамаьл деча хана аз цига чу хьоахадар из. ШаӀби яхаш, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабашца лийнна, цу асхьабаша кхебаьча наха, Ӏаламнаха саг хиннав из. Цо цхьан сагага: «Хьавел, аз цхьа пайдане долаш дола хӀама дувцаргдар хьона, хьехам бергбар хьона», аьнна, аьлча, фу ала воалл хьо сога цо аьлча, цо аьннад цунга: «إذا سئلت ما لم تعلم فقل الله أعلم، وهو رأس العلم». Нагахьа санна хьайна ца ховш долаш дола хӀама. Тахан Ӏа укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола жай дийша дале а, масса дола хӀама хайна валац хьо. Хьо венна дӀаваллалца керда хӀамаш гуш дул хьона, венна дӀаваллалца керда хӀамаш гуш дул хьона. Ӏилма доккха да. Цудухьа пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьаькъал долаш дола, хьаькъале долаш дола хӀама. МоллагӀа из хӀама дале а, хьаькъале долаш дола хӀама бусалба сага дайна хӀама да шоана из, йоах пайхамаро. Из дӀанийсвеннача метте, миччахьа цунна из хьанийсденна дале а, кераста нахагара цунна из нийсденна дале а, бусалба нахагара цунна из нийсденна дале а, дӀанийсвенначара хьаэца деза цо из, хьаькъале долаш дола хӀама. Бусалба сага дайна хӀама да шоана из. Цудухьа саго масса дола хӀама дайза, масса дола хӀама хайна цхьаккха саг валац. Цудухьа шийна ца ховш долаш дола хӀама, аьннад цу ШаӀбечо, хьайна ца ховш долаш дола хӀама хьайга хаьттаре, АллахӀа хов-кх из, сона хац хьона из, аьле, АллахӀ. ХӀана аьлча, хье а маьрша вут Ӏа, уж нах маьрша бут Ӏа. Хье маьрша вут Ӏа, ца ховш долаш долча хӀаман жоп денна къа хьайна ца яздайташ, уж маьрша бут Ӏа тувла ца байташ, тувла ца болташ. Цудухьа хьайна ца ховш долаш дола хӀама хац АллахӀ. Цудухьа аз цу кегийча нахага, цу мехкарашка аьннад: боккъал, тахан вай мехка дукха талха латташ долаш дола хӀама, фу бахьан долаш да хой, ца ховр дий, ца ховчо ца ховр дувцар бахьан долаш. Тахан аз, масала, имам Малико цхьа шовзткъа хаттар шийга дича, кхо-диъ хаттара мара жоп ца луш, юхе мел дисача хаттара хац сона аьннад. 40 хаттар шийга дича, хьал мазхӀабан да волаш вола имам Малико 40 хаттар шийга дича, кхо-диъ хаттара мара жоп ца луш, юхе мел дисача хаттара хац сона. Ай, хьатӀавеннача саго: «Ва Малик, со-м хьалла цхьа гаьна мехкара хьавена саг вий, цӀавахача хьабоагӀача хана е хаттараш имам Маликага хаттараш дӀателалахь аьнна хьавайтав со. Йо, цӀавахача фу ала деза аз? ХӀанз е Ӏа хьадувцар ийца цӀаваха веза со», аьлча, имам Малико хац аргдар, хац аьлар аргда, аьлар, аьннад цо цӀакхаьчача. Хац аьлар. МазхӀабан да ва из. ХӀана аьлча, цунна эхь хетац. Даьлах эхь хет цунна, ца доагӀаш долаш, шийна ца ховш долаш хӀама дувцар эхь хет цунна Даьлах. Цунна нахах хетац, хӀана аьлча, цу мичча беса имам Малика ханцар аьнна ала эхь хетац цунна. Шийна ца ховшшехь, шийна ца ховр дийца, ер йоах Дала аьнна дӀаала эхь хет. Цудухьа аз цу кегийча нахага, цу мехкарашка аьннар да: боккъал, шоашта ца ховш долаш дола хӀама хац ала эхь ма хеталаш, хац алалаш. Хац аьнна шо дӀадолхе, маьршагӀа да шо, уж нах маьршагӀа ба шоана, шоаш маьршагӀа да шоана. Цудухьа Ӏилма дукха да чӀоагӀа. Цу ШаӀбечо цхьаькха аьннад цу сагага: Ӏилма керта тӀа, хьа керта тӀа йола мос миссел дукха да хьона Ӏилма. Ал, Ӏилма дукха да хьона хьа керта тӀа йола мос миссел. Цудухьа цу юкъера пайданегӀа дар. ХӀанз хьайна пайда баргбар эцалахь хьа, аьнна. Цудухьа моллагӀа хӀама тахан Ӏалам саг, хьо вахаш йола общество йий, уж нах бовзаш хила веза из, цар оамал йовзаш хила веза из. МалагӀа дар аьлча укх нахага пайданегӀа да, малагӀа дар аьлча маслахьате хургда ха а ховш, ший нах бовза-бовзаш, наха юкъе даьнна долаш дола лазар малагӀа да, цу лазара дарба малагӀча хаттара, малагӀа жоп далча хургда ховш хила веза из. Цудухьа имам ШафиӀас цхьан дийнахьа хьатӀавена цхьан саго хаттар дича, Имам ШафиӀе цхьа ха яьккхай цо, юха жоп ца луш. ХӀаьта цу саго аьннад тӀаккха: «Ва имам, аз хьайга дӀаденнача хаттара жоп ца луш, га хӀана гов хьо?» — аьнна, аьлча, «Сабар де, — аьннад имам ШафиӀас. — Сабар де. ХӀанз Ӏа хьаденнача хаттара хӀанз жоп далча да маслахьатех, тӀехьагӀа жоп далча да маслахьатех, со уйла е валлалца». Эди. Цудухьа хаттар хьа ма даллинге шийна ца хой, ца хой, дӀачукхувсаш дац уж жопаш. Цудухьа хӀанз Ӏа жоп далча маслахьат дергда укхо, е зулам дергда укхо. Цхьаболча кагийча наха мотт Ӏилма къайлакхухь Ӏаламнаха. Ӏилма къайлакхухьаргдац из. ХӀана аьлча, хьаькъале волаш вола Ӏалам саг, хӀанз Ӏа хӀама аьлча, Даьллахьа, укхо зулам дергдац, диста а диста оал цо хӀама. Эза а эза. ХӀана аьлча, боккхача имамаша леладаь хӀама да из. Имам ШафиӀас: «ХӀанз Ӏа жоп далча да маслахьате, тӀехьагӀа жоп далча да маслахьате, со уйла е валлалца, сабар де». Цудухьа Ӏилмано йоах: хьахаьттача хаттара жоп далар ваджиб долаш да хьона, суннат долаш да хьона, хьарам долаш да хьона жоп далар. Ал, хьарам хьога хьахаьттача хаттара жоп хьона ховш вале, хьарам долаш да хьона цкъаза жоп далар. ХӀана? Ӏа хьарам долаш, мацат хьарам долаш да хьона, нагахьа санна хьо жоп ца луш Ӏийча, хьадергдолаш дола зуламал доккхагӀа зулам дергдолаш дале, Ӏа жоп далча, хьарам да хьона жоп далар. Кхетий? Цудухьа из масса дола хӀама дуста а дусташ, ховш хила веза из Ӏалам саг. Цудухьа иштта хьаькъале болаш бола Ӏаламнах вай къаман юкъе хилар дий, из динахь доккха хӀама да чӀоагӀа. Цар хьаллоаттаду из къам. Цудухьа Хьасанул Басри яхаш Ӏалам саг хиннав из, пайхамара асхьабаша кхебаь, пайхамара асхьабаша Ӏилма Ӏомадаьчарех хиннав из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла салот-салам пайхамара хилда. Цу Хьасанул Басрис аьннад: «لولا العلماء لصار الناس كالبهائم». Ӏаламнах шоай Ӏилманца Ӏамал йолаш, шоай фу леладе деза ховш бола Ӏаламнах бецаре, нах хьайбашта тара хургбар шоана. Хьайбаш санна хургбар. ХӀана аьлча, хьарам-хьанал фуд ховргдацар царна. Ваджиб фуд, суннат фуд ховргдацар царна. АллахӀа куцаш фуд ховргдар, АллахӀ малув ховргдацар царна. МалагӀа АллахӀа, малагӀа Ӏибадат де деза, малагӀа Ӏамал е еза ховргдацар царна. Уж Ӏаламнах бецаре, хьайбашта тара хургбар шоана адамаш. Цудухьа цу тайпара болаш бола Ӏаламнах хилар, цу тайпара болаш болча Ӏаламнаха Ӏилма хьехар, дин хьехар, цунах маслахьат хьадоал. Но шийна хьадагадехар дувцаш вола саг вий, да, селхан цхьа жай тӀара цхьа хӀама, Даурбеков Микаила аьлар из, хьайна тахан цхьа хӀама корадаьдар аьнна, сразу вадда дӀаала ма гӀорталахь. ХӀана аьлча, кхыдар корада тарлу хьона. Айхьа сразу дӀа а ца оалаш, диста а дистий, нийса да хьо ер, нийса дац хьо ер. ХӀанз дӀааьлча пайдане да хьо ер, тӀехьа дӀааьлча пайдане да хьо ер. Ер хӀанз сона корадаьчун духьал долаш хӀама корадоагӀаргда хьо, корадоагӀаргдац хьо. Дуста а ца дусташ, оза а ца озаш хӀама ма алалахь, ала йиш яц из. Цудухьа из мо долаш дола хӀамаш тахан вай яхарагӀа, тахан вай укх ден тӀа хьатӀакхаьча латташ да. ДӀа вар цигахь озалуш, дӀа вар дӀа вар. Цудухьа бусалба наха, Ӏаламнаха наьха юкъамоттиг тоаеш хила беза. Шоай къамаьлаца, шоай хабарашца наха юкъера юкъамоттиг тедаш хила йиш яц. Цудухьа оаха укхаза открытый урокаш хул тха университете. Цу открытый урока, цу мутаӀаламашка оаха дӀадеш долаш дола къамаьл да-кх из. Боккъал бусалба наха юкъе юкъамоттиг тоаеш хилалаш. Юкъамоттиг тоаеш хилалаш. Пайхамара асхьаб, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд яхаш хиннав-кх. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд дуккха наьна дийша боацачарна дуккха хеза ва-кх из, чӀоагӀа гӀийла саг хиннав из, чӀоагӀа Ӏилманах кхеташ саг хиннав из, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший Ӏилма хьийха, пайхамара уллув лийнна саг хиннав из. Из Ӏабдуллахь ибн МасӀуд хьал Мина яхаш моттиг я-кх ХьажцӀа бахача, кхерий тувсаш из бийсаш йола. Цигача ламаз деш болаш, Ӏумараца ламаза латташ. Цигача ламаз лоацде деза яхаш, уйла йолаш хиннав Ӏумар. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд гулде деза яхаш хиннав из, ер гулде йиш яц яхаш хиннав. Цигача ламаза тӀехьа этта Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, цунца ламаз гулдаь, лоацдаь, цига ламаз даьд Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, ше де йиш яц яхий. Ала ший мнени я цун, из цига де йиш яц, дар суннат дац яхаш. Но цу метте цунца из хьалха латташ имам ва, цо иштта деш да, цунна тӀехьа этта даьд. ТӀаккха нах хьа а баьхка, нах йоах: «Ва Ӏабдуллахь, селхан тхога-м Мина из де йиш яц яхаш вар, Ӏайха хӀанз из болх хьан хьа лелабу?» Даьла лелабу, аьлар йоах, хӀана аьлча, башха валар сагаца башха ялар дий, из диканна дац, чӀоагӀа во да шоана из. Нагахьа санна со се из деш вале, аз айса иштта мара дергдац. Но хӀанз укхунца аз деча хана, тахан со цунна тӀехьара хьа а ваьнна, ваха-ваха сай бараш тӀехьа баьхка, со да даийтача воал цунах, уже раскол хул цунах. Цудухьа цар лелабаь никъ, из ба асхьабаш, пайхамаро кхебаьча асхьабаша лелабаь бола никъ. Цудухьа хьаькъале волаш Ӏалам саг кхевар. Тахан 100 Хьаькъале воацаш Ӏалам саг хилчун маслахьатах да цхьа хьаькъале волаш Ӏалам саг къаман юкъе хилар. Цудухьа иштта кхебе гӀерташ тхоай могар да оаха, Дала ше аьнна дале, АллахӀа аьттув лургба аьнна хет тхона цу тӀа.